Airul, bunyi burung apa ya? Hah? Mana burungnya? Punya siapa emang? Coba lihat. Ya, dapat burung. Ini dari mana nih, A? Dari ambil punya orang. Ambil atau beli? Beli. Beli ya. Beli ini teman-teman. Wah, burungnya Jinak kecil ini sekali. kalau dilepas ntar balik lagi. Emang iya jinak? Iya. Siapa? Coba dilepas. Ih, gak mau. Kalau ada layangan mah kejar-kejar. Iya.